Rom mite henga Paul lekhathot, bung 10, chang 1na pat chang 21 chan. Chang 1. Sopite, kalunga kagot le amaho dinga Pathen henga kataona chu huhhinga ahung um theina dingu ahipene. Chang 2. Pathen lama agunchuve ti chu keiman kahetsah ahi. Ahivangin hichu hetna neija gunchu ahipoi. Chang 3. Ajeh chu amahon Pathen chonphatna ahetlou jeh u le amahoa phudoh ding agot jeh un Pathen chonphatna a alut tapouve. Chang 4. Christa chu atahsan jouse dinga chonphatna amu theina dinguva danthu chaina ahi. Chang 5. Chonphatna danthu nitpa bou chu, chuche achonphat vanga chu hing ding ahi, tin Mosen asune. Chang 6. Tahsana chonphat vang chun hitin aseije, nangman nalungthimin, koiham vana kal ding, hichu Christa gapuilha ding aseina ahi. Chang 7. Ahiloule koiham lei-onga kumlha ding, hichu athilha a kona Christa kaithou ding aseina ahi, tihih in. Chang 8. Ahin ipi aseijem? Hiche thu chu nakoma aume, nakamsung le nalungsunga aume. Hichu kaseiphong leu tahsan thu chu ahi. Chang 9. Ajeh chu nangman nakama Jesu chu Pakai tia naphondoh a, chule Pathen in ama chu athilha a konin akaithouve, ti nalunga natahsan le asohcha ding nahi. Chang 10. Ajeh chu chonphatna dinga lunga tahsan ahin, sochatna dinga kama phondoh ahi. Chang 11. Pathen lekhabu thun, koi hile ama tahsan chan chu jachatna a chulou ding ahi, ati. Chang 12. Ijeh inem itile Juda mite le Greek mite chu imacha chom ahipouve. Abonchauva chunga Pakai khatseh bou aume. Ahenga tao jouse dinga phatna haotah ahi. Chang 13. Koi hile Pakai mina tao chan chu huhhinga um ding ahi. Chang 14. Achutile atahsan lou henga chu iti itao dingu ham? Athu jah lou chu iti atahsan dingu ham? Thusei phong le beija iti ajah dingu ham? Chang 15. Chule akisol loule iti asei phong le dingu ham? Hiche thudol hitisan jong hin akisune. Phatna, kipana thupha seiphong le ho keng iti hoitam. Chang 16. Ahivangin mi jousen kipana thupha angaipouve. Ajeh chu Isaiah in jong, ka Pakai, kathupha phon le koiham atahsan a, ati. Chang 17. Chuti ahijeh chun thuja a kon tahsan ahin, chule thu chu Christa thuhila kona hung um ahi. Chang 18. Ahile amahon ajah louvu ham? Aja nauve. A-oginu gamtina athangin, chule athuuvin kolkimvel achansoh tai. Chang 19. Ahile Israel miten ahet louvu ham, kati. Amasan Mosen aseijin, keiman nangho vai neilou vai khat thangsetsah ungting, lungthim neilou vai khat chunga kalunghansah ding nahiuve, ati. Chang 20. Isaiah in jong hakat tah in aseijin, eihol louten eimudoh in, eidong loute henga kakiphong tai, ati. Chang 21. Israel te thuding vang hitin aseije, thua nungloute le nelhatte chunga kakhut kajah nilhum keije, ati. Rom mite henga Paul lekhathot bung 10, chang 1na pat chang 21 chan.